Rong aje si kachidunji apindeng lo. Lake mapla lo. Lake choi hongthor lo. Lake ceiling lo. Pen lake runpan. Pen lake lamborong. Arbo jonon mai. Dak Diphu Taralangso KYF along. Mane itum non kedampo. Bar thom. Dujon nanglele lang jo. Hala pu dokan dam. Pulo, pulo, jene tene le Diphu le sina na mene di. Hala pulo. Apu jalo jo. Bhir jo ekdom. Arong aje kelang ini hai. Kita non chit dam lo jo. Diphu le lo jonon mong. Jirchong arlo si dolang. Hala, ATM paisa lai dam la. Itu, itu. Oh, Rongphar Nokbe akumlin lo lake. KSA office nangle alo jo. KSA office along. Lapu abangke Karbi Lammet Amei office. Jo, labangke. Non choi hongthor si namon po dak pen. Chingchoi bom le ya non jo. Hello. Oi, lalo ma ponvek po ke? Oh, lalo. Oh. Ador ba. Ador ba jela. Non si. Oh, labang yo pang itu pamatdun long abang lo lake. Oi. 750. 750. 750 pen long ponlo ya. Ekdom aning kita, pula, ning hang ateng lo ba pleng. Are, pula, ning hang pleng pleng lang ma. Pleng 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 lang tho, ning hang pleng pleng lang tho. Kopilo ning nang lang lo na. Kenang lang ya, color abang hadi. Color abang ladu edat. Oho. Nama, nam tanglo, kedamlo. Tanglo. Sono, Asong Vlog ha. Pon bobo. Ponvek bo di. Oi, Asong Vlog. Ponvek bobo pon. Solong sa. Solong 450. Choi hongthor abang ko-an lo? Ha? Choi hongthor abang ko-an lo? Choi hongthor abangke sika 450. Anke labang 450, anke labang 600. Ya, amat total ke 1500. Komo lo di? Ini lah pontin. Singki mesen. Bang no nangtum ta. Ani dokan men ason jong te. Tum dokan men ason jong te. Ada jeng store along la nelitum kame chingki mesi ya. Anam tu jok kena. Kita nang discount lo lasi. Ro pa la nang discount. De ni dam bilang de ha. Lalo jo dokan ba jo, dokan ni num ta humri, nang humri tha dalo. Nanglitum choi hongthor nami, seleng nami pulote dan humri do.